Mondain, comment êtes-vous avant de commencer cette soirée? Je ne sais pas. Je ne sais pas, je crois que je suis un peu inquiet quand même. Parce que je crois que c'est la première fois de ma vie où je suis inquiet. On va s'en sortir et ça va être une très belle soirée. L'amour, ce n'est que. L'humain, c'est beaucoup plus que. La vie, encore plus que. La mort, plus encore que. Pour cela, fallait-il sacrifier le silence, le vide, le détachement? La solitude est une pensée confirmée. Alors, stupides agonisants, pourquoi ces plaidoyers inutiles? Jusqu'au bout d'en rire, des propos à propos de tout et de rien, des avis, des tristes sur la gaieté et des impuissants sur la virilité et des vulgaires sur la beauté. Il y a longtemps que la poésie s'en est allée, jouer aux osselets avec les poètes qui se sont tus. Leur âme confite pimente les émotions incultes, des aurores lambinées aux soirées insomniaques, se taire et voir les silences intelligents se boucher les oreilles, au dire et redites des langages crasseux, se réunir entre gens des mêmes soupirs pour s'écouter en mangeant des mets dangereux, en buvant des vins mystérieux et faire l'amour à des métaphores aux allures réellement féminines. Demain, les pages du journal seront blanches. Le facteur n'aura pas de courrier et le poète fera des mots. Seulement, pour un lecteur ou deux, que peut-on espérer de mieux que la disparition des livres pour tout le monde? Mais ce demain ne viendra pas. Et le poète écrira pour lui seul des silences harmoniques. Se taire est une des âmes de la poésie. Qui sait encore lire les silences distingués? Jette ce qui est utile. L'amour de soi, l'amour d'un autre, l'amour des autres, l'amour propre. Garde ce qui est inutile. Les sentiments, les rêves, ce qui n'attend pas, ce qui ne s'espère pas, la pluie, un jour de pluie, le soleil l'été, le froid l'hiver, la cruauté de l'homme, l'affection modale d'une femme. Tu pourras, un jour, mourir, détaché du bonheur qui t'aura rendu tant envieux. Merci. Tant de chevaux à la langue pendante ont envahi ma nuque de leurs galons grinçants. Tant de marées, tant de naufrages ont buriné. La première intervenante, quelqu'un pour qui j'ai une grande passion, qui a peur, parce que je n'ai pas de langue française. Je vous présente Ikoko Morita, qui, pour ceux qui ont lu Inutile, a écrit la première lettre de Kyoto. Donc, nous vous écoutons. Je suis Ikuko Morita. Et en France, je prépare une thèse sur Apollinaire. Et au Japon, j'enseigne la langue française dans l'université Saga à Kyoto. J'ai rencontré un mondain, mardi littéraire, en juin 2012, grâce à Madame Arlette Vidal-Naquet, mais qui malheureusement ce soir n'est pas ici. J'ai laissé un peu de peau, beaucoup de temps. La vague, la vague. Donc je vais vous lire une poésie, et parmi toutes les poésies de Mandin que j'ai lues, j'ai compris à peu près 10%, mais il y a 100% d'amitié. Des vagues me remontent dessinées par Balbino Giner, des vagues qui de loin viennent sur mes plages polluées, jeter du sable dans mes yeux, dans mon sablier, dans mes engrenages. L'amitié tourne la tête à mon horloge.
Rappelle-toi les étoiles filantes, elles ne filaient pas nos chimères. En avions-nous? Tu chantais la mer et les vagues, et la terre et le soleil catalan. La femme cerise, juteuse, tachait tes mains. Tu chantais comme tu en avais l'air, des chansons d'amour sans en avoir l'air. L'amitié tourne la tête à mon horloge. Nous avions tellement de temps que nous n'en faisions rien. Maintenant, nous ne faisons rien du temps que nous perdons. Nous remplissons des journées, nous vidons des nuits. À chaque moment du jour, des flots surgissent. L'amitié tourne la tête à mon horloge. Mon ami, tes cheveux d'opéra étaient les cordes de ta cithare, et tes verbes avaient tes regards. Rappelle-toi, dans les jardins de la Miranda, nous volions à Vauban ses voûtes, et au soleil ses jaunes, et aux manouches leur herbe. Non, nous ne volions rien. Nous volions sans elle dans les espaces d'infini, nous volions avec elle dans les pertuis d'amour. Nous étions en avance dans les banquets de nos emportements. Aujourd'hui, nous sommes à l'heure pour le jeûne de nos passions. Christian, l'amitié tourne la tête à mon horloge. Extrait du recueil Réminiscences, Montpellier, tu te rappelles. Pour Christian Merlette, également un poète pas encore mort. La femme lumineuse pénètre la maison des ombres. L'homme gris tend, sexe digital, elle ouvre son écluse. La lumière s'enroule autour des reins. Elle gobe l'ombre, criant des silences d'or. Il glisse dans son pertuis. L'homme clepsydre, dans la femme jouissant d'ombre, la lumière se pâme, remuant toutes ses os, elle. Comme l'aurore compte sur ses doigts les couleurs. Elle me regarda comme si elle voulait me voir. La chenille évita un pas. Elle me sourit, comme si elle dessinait mon regard. La chenille n'évita pas l'autre pas. La jeune fille d'ombre et de lichen s'envola, loin de mon sourire, à peine esquissé. À tout propos, tu aimais des propos sur des temps dilués dans le temps, quand tu ne t'appelais pas encore madame, pas encore maman, avant d'oublier les poésies de ton enfance. Tu racontais tes tristesses, tu pleurais tes souvenirs, c'était la même chanson. Nous avons eu des temps sans paysage. Les gens ont les temps qu'ils peuvent. Nous avons pris le temps d'éparpiller les nôtres dans des théâtres opportuns, dans des comédies agaçantes. Un couple est une association de malfaiteurs. Nous avons triché dans des casinos truqués avec des sentiments volés, pris des trains sans locomotive, des avions sans ailes, des itinéraires sans billets. Nous avons été des papillons et des vampires. Nous avons abîmé des amours dans des gares inconnues lors de voyages inutiles. Nous avons endormi nos fatigues et réveillé nos insomnies pour nous regarder vivre. L'un patin sans glace, l'autre glace sans patin. Tu as encore cette façon ironique de déambuler sans horaire, d'être malheureuse comme la rose a du parfum, d'être heureuse comme la rose a des épines. Nous avons eu de belles et émouvantes promesses auxquelles notre amour ne tenait guère. Des conflits de plaisir, des attentats joyeux. De rires en pleurs, nous avons avancé à travers la jungle des désirs jusqu'à aujourd'hui. Ce temps fourré, comme un clafoutis d'erreurs et de tromperies, de silence et de cris, de tendresse et d'indifférence. À coups de toi et de moi, nous avons déréglé la pendule. Regarde-nous, mon amour, toi sur un quai, moi sur un autre, à attendre le même train. Claude Tugaras, on t'écoute. Merci. Je ne connaissais pas Mandat, je l'ai découvert par ses textes.
c'est peut-être mieux. J'ai découvert sa poésie par un heureux hasard, on va dire, mais les hasards sont des coups de dés. Dans la distance, dans le silence, j'ai tout de suite conversé avec ces mots, parce que c'est un peu mon métier, avec cette langue qui me semble si plastique, ouverte à l'insolite, sans tabou, que l'on parcourt déjà dans Réminiscence ou Capharnaüm, et qui m'a séduit, touché, qui m'a fait découvrir un poète authentique. M'ont fait passer le goût du plomb. Voilà le moment des ombres et des soupçons. Le moment des clartés diaphanes, des regards sous cape, des abandons parcimonieux, des rires excentriques, des pleurs timorés. Voilà le moment de la plénitude, celui où elle se déshabille, celui où il s'interroge. Voilà le moment où l'inutile serait le bienvenu. Mais ils s'aimeront, débordant d'eux-mêmes. Poésie dans la morale. Alors, pourquoi les éléphants demandent aux fourmis de regarder à droite et à gauche avant de traverser l'univers? L'hirondelle s'envole dans un nuage laiteux, s'envole aussi dans l'aquarelle de l'univers en expansion, les pénombres meurtries. L'ombre du platane s'abat sur des rires d'enfants. L'ombre, inutilement, doit se tenir loin du soleil. Les enfants la protègent de leurs beaux yeux crédules. Audacieuse, l'ombre blessée du grand platane part dans le premier nuage venu sans leur dire merci. Ce qui est inutile, dans ce sens-là, n'a rien à voir avec l'utilité. Il ne faut pas accepter cette dichotomie, on ne peut pas les mettre l'un en face de l'autre. Il n'y a pas c'est utile et c'est inutile, ou vice-versa. Ce sont deux mondes complètement différents. La vague me ramène